Patoru halihon ma'au no kono ai manopot hamu. Sipaputu sonto nasahata. Mangasahot dua mandang tolu si sitidangi. Di hagagoku padua halihon ujui. Songoni na nuaing. Dinadawi do beau. Nunga hudok nian. Huna hudok hian jala dohonoku. Tua kanau magrosa. Nang tudongan sasudena. Ndang makalanga langau. Di hagagokon. Adi pangido hamu do paktinadaan. Babana tutu Kristus makatai mahite sianau tangale ibana makadapon hamu makagagon do tahe di tonga-tonga hamuna ai taksilang pe ibana di bagasan haga leor na mangolo ibana do ibana sian hago kuni debata nang hami gale di bagasan ibana alai na mangolo do hami gap do hot ibana sian hago kuni debata di bagasan hamu uji hamu medirimuna manang na di bagasan di hapok siaun hamu sulikit hamu madirimuna nasoitada hamu do dirimuna bahwa naung Yesus Kristus di bagasan hamu ayasoi sadok na sotau do hamu alai dihirim rohaku tadaon muna do dang na sotau hami alai maktangiang do hami tu debata asau nang diulah hamu agia aha na roha dada asa hami idau na tau nang hamu mangulau na dengan dipangido rohanami nang pesongon na sotau hami idaun aidang adong ogo nami mangalo hasitongani sadok pakokup hasitongan hido airas do rohanami hamu magogo nang pegali hami lasodo tangyang nami nainggai bitogu rohamuna dibaini usugat songodi dinaholang do peau asa undang posip babaiku nunggo au magogo tu hoaso na nilihoni Tuhan itu au lau bau liulion na ramanigai o piare akarongan sailas marohamuna se ulo mahau patoguon jala apuan sada mapikion muna gado tiamu madami asa didongani debata paholong roha jala pagdamei hamu masih tabian mahamu magite hite umana badia nama nongos tabi tuhamu salut akan nabariai sai didongani asini rohani tua Yesus Kristus do rolani rohani debata do paksawani to di pagbadia mahamu saluhutna.